ដូច្នេះជាកិច្ចបន្តនៃកម្មវិធីរបស់យើងនៅពេលរសៀលនេះគឺយើងមានភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងមួយរឿងទៀតគឺលោកគ្រូសំកំសានចាដែលលោកគ្រូគឺជាប្រធានគណៈកម្មការវិដំឡៃវីដេអូនិងប្រកាសរង្វាន់លោកគ្រូសំកំសាននឹងធ្វើបទបង្ហាញទៅលើប្រធានបទមួយដែលតកតងទៅនឹងវិធីក្នុងការវិដំឡៃគុណភាពវីដេអូនិងខ្លឹមសារចាសូមគ្រប់អញ្ជើញលោកគ្រូបាទសូមអរគុណអ្នកគ្រូសមរម្រួលបាទសូមអរគុណសម្រាប់ឱកាសដែលខ្ញុំបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីមហោស្រពលើកទី1នេះមហោស្រពសេមលើកទី1នេះហើយក៏ជាកិត្តិយសដែរដែលត្រូវបានថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងអប់រំចាត់តាំងឲ្យធ្វើជាអ្នកត្រួតពិនិត្យវិតម្លៃទៅលើគុណភាពវីដេអូរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូហើយនឹងក៏ដូចជាសិស្សានុសិស្សមកពីគ្រប់ស្ថាប័នអប់រំមកពីសាលាទាំងបាទដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតshare screen ដើម្បីធ្វើបទបង្ហាញបាទអ្នកគ្រូឃើញ screen ខ្ញុំទេទៀតតែលោកគ្រូពួកយើងបានទទួលឃើញ slide ហើយប៉ុន្តែសូមចាស full screen ហើយចាអរគុណសូមជួយលោកគ្រូបាទបាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចាប់ផ្ដើមធ្វើបទបង្ហាញខ្ញុំខ្លីស្ដីអំពីការងារវាយតម្លៃវីដេអូនេះការងារវាយតម្លៃវីដេអូនេះគឺយើងធ្វើដោយមានគណៈកម្មការដោយមានកាត់ចាត់តាំងពីថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងគុំអ្នកដំរដ្ឋលេខាធិការបានចូលរួមហើយក្នុងនោះគណៈកម្មការមាន10នាក់ដែលជាអ្នកអនុវត្តផ្ទាល់ហើយការដែលយើងធ្វើការវិតម្លៃនោះគឺយើងផ្ដោតទៅលើក្រៃតេរីឬក៏ទៅលើលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនដូចបានឃើញនៅក្នុងបទបង្ហាញរបស់ខ្ញុំនេះគឺយើងបានប្រើទម្រង់មួយនេះដែលយើងប្រើប្រាស់ក្នុងការវិតម្លៃជារឿយៗនៅក្នុងសាលាជំនាន់ថ្មីដោយសារសាលាជំនាន់ថ្មីយើងមានកម្មវិធីប្រកួតប្រជែងជាញឹកញយហើយយើងក៏បានបង្កើតពីទម្រង់វាយតម្លៃវីដេអូនេះបាទគឺដូចជាបានឃើញស្រាប់គឺមានឈ្មោះក្រុមសិស្សនឹងហើយអាចថាជាថ្នាក់ទីប្រមាណបាទហើយពិន្ទុសរុបគឺស្មើនឹង95បាទហើយមានប្រធានបទអីមកពីសាលាណាហើយការណែនាំដាក់ពិន្ទុនោះគឺយើងឲ្យគណៈកម្មការនីមួយដាក់ពិន្ទុដោយគូសរង្វង់ទៅលើពិន្ទុខាងក្រោមនៅក្នុងសំណួរហើយយើងមាន5ផ្នែកធំធំបាទផ្នែកទី1គឺយើងបាន15ពិន្ទុទៅលើ3សំណួរសំទោស2សំណួរសំណួរទី1នោះគឺសួរថាតើការពិភាក្សាក្នុងវីដេអូនេះនិងការពន្យល់ពីវត្ថុបំណងដំណើរការនិងការសន្និដ្ឋានបានច្បាស់លាស់កម្រិតណាដូច្នេះវីដេអូនីមួយដែលយកមកប្រកួតត្រូវបង្ហាញពីគោលបំណងនិងដំណើរការនិងមានការសន្និដ្ឋានអីជាដើមអញ្ចឹងគណៈកម្មការនឹងពិនិត្យមើលថាតើឆ្លើយតបទៅនឹងអ្វីដែលជាវត្ថុបំណងរបស់វីដេអូនឹងចង់បានតាមសមុទ្រទី1នឹងកម្រិតប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងពិន្ទុវាមានពី1ដល់10ប្រសិនបើឆ្លើយតបល្អខាងណាគឺបាន10តែបើមិនសូវទេអាចថាបាន8បាន9លៀងយ៉ាងទៅបើអត់ទេគឺបាន1យ៉ាងទៅបាទហើយសំណួរទី2គេសួរថាតើវីដេអូនេះបានបង្ហាញពីគោលការណ៍និងទ្រឹស្ដីតាមបែប STEM កម្រិតណាអញ្ចឹងវីដេអូយើងបានបន្ទុកច្រើនតើតែវីដេអូយើងបានបង្ហាញនៅលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យ STEM STEM គឺមានន័យថាជាការធ្វើការអប់រំមួយបញ្ចូលគ្នាយ៉ាងហោចណាស់ពីរដូចយើងថា STEM ហ្នឹងគឺមានវិទ្យាសាស្ត្របច្ចេកវិទ្យាវិស្វកម្មនិងគណិតវិទ្យាថាតើយើងបានបូកបញ្ចូលនៅផ្នែកទាំងពីរឬក៏លើសពីនឹងបានអត់អញ្ចឹងបើឃើញថាវីដេអូយើងគ្រាន់តែពិសោធន៍ធម្មតាប្រហែលជាមិនបានបន្ទុកទេបាទឧទាហរណ៍គ្រាន់តែធ្វើតែផ្នែកមួយឧទាហរណ៍គ្រាន់តែគណនាលំហាត់អីចឹងអាហ្នឹងវាអត់ទាន់ឆ្លើយតបនឹង STEM ទេអញ្ចឹងបន្ទុកបានតិចបានច្រើនតាមនឹងតែបើវីដេអូយើងបានបង្ហាញពីទ្រឹស្ដីបានបង្ហាញពីការអនុវត្តបានបង្ហាញអំពីការ design ឲ្យស្អាតនិងប្រើប្រាស់បានឬក៏ធ្វើឲ្យជារបបកំហើញថ្មីជាដើមហ្នឹងបានពុះពុះយ៉ាងទៅបាទនេះគឺជាលក្ខណៈវិនិច្ឆ័យទី1ទី2លក្ខណៈវិនិច្ឆ័យទី2គឺថាតើវីដេអូរបស់
bắt bằng hai ta bằng hai nít ban phải vô là ăn là ăn cơm quan đại được tì bạn nơi trong đi con sơ video khác cứ ở ban bằng hai tì cứ quạt phơi chỉ lệ nặng powerpoint record đợi dân tới quạt ban bằng hai cam phép phần vô bộ slide trên xí cứ quạt miền này từ thiên bắc khác quạt là o bằng tay quạt ban bằng hai nhầm pi lấm ớt ông pi đồng nai ca ông pi ấy dân dân người ta phần tụ quạt on được tám lần tại bà quạt trên mặt phương cây với ca chạy đây bằng hai thì ca cung bằng hai thì ca và ca chạy đấy vật tụ quạt bàn phù phóng này bạn xuống nốt tìm phí thà bằng hai ta ca bằng hai miền ruộng mình chỗ rụp hiệp tên là nơi xong rồi đại được tỷ lái đi có vật tụ phù đại video mua dùm nuốn từ thiên đạo bọt là ó là tập hóa khinh là ó trong cái bằng tay quạt bàn bằng hai tên là này đại quạt bằng mô sắc xa bằng mô máu hay có ở miền dưới xong thì đã nâng mà bằng hai mũi mũi tế còn tái quạt bán do là hoa sầm rách tại mặt đòn lại nấy cứ bắt phần tụ bạn tụ của dương cho bán ở miền sẽ cam phía tăng pi co cao cùng lại mà hãy bán tới chế là tập hợp bạn dân bị miền rút hiệp sẽ cam một phía để dương ban phần lất tên là nơi dương sắc xa mau dương kẹt như dân mấy dương phương mấy phải chung như dân mấy dân ở nâng ạ ban phần tụ của bật sân chia dương thưa bạn hai xung nô tích bay trong cái đó ta ca bằng hai miền lệ cả năm chi chỉ vẽ cả vật nà anh ấy cứ chăng dễ làm phí cả phơi video và lật video nè thật ta còn sơ miền tụm nóc chất vật nà bọn bằng hai những miền chi chỉ vẽ mày ra quật bằng hai máu cứ không miền cả tọt sọt thầy khai sổng lên có chỗ ba video có chỗ ba sọt bài sọt giang giang ảnh nâng cái hai khá miền bài chi chỉ vẽ giang bà quật phơi ban lỗ bằng tụ khúa bà quật mình sơ chia quân là phim video o tế sổng lên ở chỗ ba rụp ở chỗ ba ấy nhưng tới cứ phần tụ có tới tách tam năng tử bạn dân đi cứ chia lại cái nạn viên chay tiền pram đại dương thưa ca ở viên tổng lại quân lập video bạn quân lập video dương là các nông học ca học sọp stem people stem này bạn hai trong cái cứ nạn viên tổng lại từ đại chúa nâng từ tua kho từ là tập kho nâng ca bỏ sai và sân bá miền là sầm nua cho ngài bỏ sai bạn ní cứ chia tổng na ca hỏi dương ban thưa ca đã phật tụ ní cư mình phải chung hiện đại tê cư cái nạn cam ca này mui thì mui qua mờ nó đã phật tụ đời lai like, đời lai like kịch nè mình to pi đã phật tụ đời lai like, đời lai like kịch nè hỏi cái thiên cái nạn cam ca ban promo giúp tên ở đây được ăn nu một sáng đã bình châu nâng tàng mui hỏi nâng phơi average phơi mình chung một phía thật ta ở phật tụ nơi khnông video mùi ná ban khu chinh kỳ hay xong chỉ miết chung phong đá tha đòi dương dân kết khơi video đã đặt cho luôn ní cư miên bay vào phết tí mối cư mộc bì lục cừu nạc cừu để ban phỏa lất vào phết video tí bì cư chi vào phết video mộc bì xả lạ chỉ nón thăm ấy vào phết tí bấy cư chi vào phết video để ban mộc bì xả lạ thuần thiến nâng vào phết video tí buôn lúc cứ ban một pi sờ lá thòm mà đà là thòm mà đà đối với cái cam cá ban ai cái tiếp nia sầm lại thá dùng cúp công video tiếng ao nâng mình ao cúp công tiếng ao tê dùng chai chip bay này cứ cú cúp công từ tam cú video cú tới hiệp dùng mười cú kia ấy sờ lá chỉ non thắm ấy cúp công tiếng ở đây tiếp tiếp nia chỉ mũi cho sờ lá chỉ non thắm ấy hai sở là thuần thiên có dương thưa bạn đi sở là thòm đá có dương thưa bạn đi dương thưa bạn đi cùng ai miền là cả tiên cù công khnien nút quê mình sơ chia xong sờ bạn dân cái cam cá bán thưa ca cù công bạn đi dân tế cư con là phim video đài bằng hai tới p class dương mình ai chờ số crack mà rồi thì rồi tê đời xa ní vị chia ca ghi tầm lái bếp chỉ ruộm bạn dương thưa ca vi tầm lái đội đặt phần tụ ở đây cài cái nút để chia khơi tầm lái tới ba một tụ quanh nhà này viết tẹt tôm cho nắng vì trong miền phía đồng yên phần tu di giang ná là tập khó dương nắng ai tập tu vô bán nơi bên này bạn hào chi là tập khó nước cứ tha bạn chi là tập khó ruộng đại dương tầm lái ba nút cứ hai con đại ban nhà video mà cho ruộng miền đọc buồn hai đi thì nì đại khả năng nốt cư miên phnom penh 24 nè đại chỗ đặt nhà chỗ luôn nốt
Phnom Penh 54 hai con đá 9 Kapong Cham 22 Ratanakiri 7 Bat Dabong 5 Prasenuk 2 Siem Reap 3 Svai Rieng 6 Po Sat 1 Ratanakiri 1 Kot Do Mien Chey 1 Kapong Chnang 1 Bon Tiey Mien Chey 1 Tbok Mong 3 ba sarop 116 video đã bán phnya mok trong okas pi poa stem ni chi lat tha phol cứ dương ban sam rang tha video đã tơ tu ban nơ ban sơ sa pi kana kam ka riep chom cứ phnom peing ban 10 video kan dal ban 2 kampong cham ban 1 ratanakiri 0 bat dabong ban 2 prasenuk ban 1 hai khat sim riep svai rieng po sat mandol kiri odo mien chey kampong chnang bản tin miền tây thì bộ khung cứ mình bàn thì bạn cứ bàn từ tua bàn từ xa tại đọc và môi tại còn nọ những video đọc và môi đấy cứ chỉ video đấy từ tua bàn bàn từ xa hai nâng to mà tiết dương nâng khơi thay video chúng muốn đọc bay pi phong pin bay pi cẩn đá bay pi cái phung chám bay pi rót thành nét khí đi môi pi brazilu hai brazilu pi pi sim riep pi pi xoài riêng muối pi po sát muối video tiếp pi mandol kiri nâng muối pi đo miền chơi bạn rock tới sam sắp video nâng từ tu ban lịch khách xa bạn pi cái nạn cam cá riết chòm bạn hai nâng so chất sắp video tiếp cứ từ tu ban lịch khách lại ông nọ con pi cái nạn cam cá riết chòm đối với này cứ chia là tập hoa này cà phê chấm lại video tiếng mà rồi đọc ở mùi bạn nhâm xong hay từ tâm đến đáy nhom thông tang niêm cái nạn cam ca vi trong đại video xong meta phê tô chia sẻ vì ông lô lục sấy nâng lục kêu nè kêu sơ san sơ phong đáy đáy ca vi trong đại nhom xong chỉ miết chun tham mình sụp cất mở rồi phi rồi phù ca vi trong đại vi mình bàn sụp cất mở rồi phi rồi chẳng dây tha mình men si sầm nốt mình men làm yên tê phần tái cả đại phần tụ nốt vi vi thất là lơ rom robot cái nạn cam can này môi để dưng dốc còn tụ sờ rock một phơ eric mà thôi mà chung phe rồi chỉ nói vì miền ca là yên kia clan tình tuổi chi mình party bạn dưng xong meta dốc vô là chia sải hao dưng sừng không tha nơi chân nam cõi mình to tiết dưng nâng từ tu ban video chỉ tràn hay quân được phe có can tài pro sa lái group tang lại khăn để ca vi tầm lái tiếng pram được nhóm ban thưa bật bằng hành thẳng lử bạn chia tìm bên chấm đấy nhóm ban xong off quân hay xong chúng biết đi bạn xong học quần chà xong cửa học quần lục rù sang phẩm sáng đã bàn chà cho rùm chạy đầm lấy nơi nhìn tệ vị thí không ca sẽ ra sang video trên lịch sử được bao dường chà xong học quần lục rù chà bạn học quần bạn chà xong học quần xong trình đi lục rù.